Ini MBG untuk balita. Ini kayak gini, bayangin kayak gini. Isinya ayam, nggak tahu itu bubur, nggak tahu apa, kayak muntah kucing. Mentimun ini kayak gini ya, ini baru dibuka. Nah, ada kelengkengnya juga nih, sama yang ini juga. Timun begini doang, maaf ya, bukannya nggak bersyukur, cuman ya tuh kayak gini. Masa mau dimakan sama kita pakai plastik beginian, kayak buat kucing.